السلام عليكم متابعين الصفحة Arrif-inu، الموقع arrifinu.net، مرحبا بكم. Nhar-a ijj n ljawla deg Uzɣenɣan. Ad nḥawel أنه ad nnaqec, ad nḍer jar-aneɣ ijj n lmawaḍiɛ, ijj n lmawḍuɛ, aw lḥala teḍhar deg Uzɣenɣan iḍ-nneɣ ṣṣbeḥ. D lmawḍuɛ n temdid حالة الطوارئ الصحية di Lmeɣrib. Lbalaɣ n وزارة الداخلية. Ɛumar Maroc، مرحبا بك a uma-inu. مرحبا بك kineɣ. Tmenniɣ إن شاء الله tirim mliḥ. السلام عليكم. Amec teǧǧi؟ لاباس عليك؟ المهم، نتمنى إن شاء الله الأمور ad irint mliḥ. واش ما عندك ما تخدم؟ لا، qqimeɣ bra ccɣel. Qqimeɣ bra ccɣel, cek taẓẓay di qabri. Aql-i سير جلس في الدار. واخا، واخا، سمح، نمشي نجلس في الدار. تا غادي نمشي نجلس في الدار، غا كون هاني. ما يكون خاطرك. السي عمر، عزيزي عمر، نتمنى إن شاء الله tirid mliḥ. نتمنى إن شاء الله tirid mliḥ، عزيزي عمر. عزيزي عمر أدراوي، الأستاذ-nneɣ. السي بلال، mamec teǧǧid؟ Mliḥ. حسن البلومي، واخا، وما من تسودد. Min tessiwḍeḍ? Wallah ma fhimeɣ acu min tennid, min tessiwḍeḍ wa fhimeɣ ca. Tmenniɣ إن شاء الله tirim mliḥ marra. Muḥemmed Ccerqi, Muḥemmed-nneɣ, mamec teǧǧid? Amliḥ cani, mamec idda userwan-nni? Tmenniɣ إن شاء الله tirim mliḥ. Si Muṣṭafa Jellaṭ, mamec teǧǧid? Aqca ɣer Si Muṣṭafa. بالمناسبة، kineɣ d Si Muṣṭafa Jellaṭ. Tamɣart-nnes d lustad di lmedrasa n Sidi Ḥmed Ɛebd Sslam. Zeɛma, mi d awem-iniɣ من بين نساء التعليم القلائل iggin lmubadara, tsemma tegg ijj n lmejhud imɣaren, akk imḥḍan s wina s التعليم عن بعد. Xabar-ih neggin ijj n ṣṣefḥa di Facebook, ttabbaɛ-iten ɛawed s WhatsApp. المهم، ijj n lmejhud d ameqqran. Si lminbar-a wa tent-ncekkar aṭṭas lustad-nneɣ, الله يجازيها بخير. آمين سيدي مصطفى، الله يحفظك. Kulci ixwa. Awah. Wallah ila kulci ixwa, ccɣel itegg yesseqniḍ. Ha qawm ila Si Farid qa-t g rryaḍ, ha. Ihwa kajnu ḍabbi min ihwa, tuɣa itezder cwayt. وعليكم السلام سي خالد، الله يحفظك. الكمامات شويت، ماشي موجودين، ولكن المهم، المهم، rebɛaḍ n tḥuna znuzan ɛad, ولكن ماشي s lkemmiya-nni أنه qa d-ɛlnen di ttelfaza أنه qa الكمامات موجود كذا وين خارق من التلفزة. السلام عليكم خويا مراد. وعليكم السلام عبد السلام الناق الدياب. الله يا ودي، هذا واجب السي مصطفى. Qa rxu min dinni neqqar-it, maci d winat, maci tamelluqa-nni xsen ḥac. والله العظيم إلا zeɛma ijj n lmejhud tegg-it lustad-a, الله يجازيها بخير. Zeɛma تشكر. Ta d mejmuɛa n بعض الأستاذ n القسم الثاني بعدا كيف كيف. Tegg ijj n lmejhud d ameqqran, بعض الأساتذة الله يجازيهم بخير. Stop ma ḥtaremtix. Man stop, wa d-kkiɣ qa stop qa. Wa d-kkiɣ ɣar ijj n stop. Ibrahim Xeyyaḍ. Amec teǧǧid a Ibrahim? Cen tecmanin-nni? Tacmat-nni di triḍ amarni mxayya, والله العظيم. Hani čči icnan-it. Si Walid, Si Walid, aqt kineɣ da wa ẓriɣ ca. Si Walid, tmenniɣ إن شاء الله tirid mliḥ. Tmenniɣ إن شاء الله Si Walid. Qa rxu nci neqneḍ. Cek ixs ad aɣ-tegged rxu cwiya n lkuraj. Tsemma ad aɣ-tegged cwiya, ad aɣ-tcejjɛed cwiya, rxu deg cek Tjarrbet qber nneɣ s waṭṭas. Rxu, ijj n lweqt uɣa neccini, is iqqan annahu ad neg cwiya n lkuraj di tsiwalin. Rxu netta zik, cek d axi d lkuraj axi wa teqniḍ mca, qed iggad yeɛdu. الزيت والسكر. يجب وضع نداء للانتقال لمساعدة المحتاجين بالزيت والسكر إلى اللحم والفيتامينات الأخرى كتشكيل المحسنين. Ɛisam nneɣ tay Sulṭan. Iwa netmenna in ca Llah ad ilin lmuḥsinin in ca Llah, qa rxu d Ramaḍan ad ilint ijj n lmejmuɛa n lmubadarat nneɣni. Ad ilint ijj n lmejmuɛa n lmubadarat in ca Llah. Netmenna in ca Llah kulci, netmenna, xu neccin min netmenna huwa annahu l'umur ad tḥessnent. Qa rxu anin di lḥajr ṣṣiḥḥi ɣar 20 di 5. Netmenna in ca Llah l'umur ad ggent, ad ɛedrent. Qa rxu lmunḥana di neggwa s ɛadad n liṣabat. Qa tuɣa ijj n lweqt, tuɣa ɛeqreɣ, wa d ijj n lweqt. Ma di l'asabiɛ lmaḍiya, tuɣa tmanint ictan, tnayen di nnhar, mbeɛd tmanint xemsa, xemsa, mbeɛd 10, 10. Rxu tmanint 100, 100, 200, 200, إن شاء الله، الله يلطف بنا. حميد الحمدي، مرحبا بك. سعيد قوبع، مرحبا بك أوما. Wikidi d aytma, wikidi d-iqeɛden marra, wa ẓriɣ, مرحبا بكم aytma marra. مرحبا بكم ɣa la page n Arrif-inu. Ijj n lǧewla qa ntegg-itt di tendint n Uzɣenɣan. مازال في المغرب ما دايرينش الكمامات، راه في اسبانيا 192 ألف حالة. Awa, إيه والله، الله يلطف بنا وها. دحشاني. الله يلطف بنا وها، الله يلطف بنا. Xu Lmeɣrib, wa bu, tsemma مقارنة xu dduwal nneɣni. Lmeɣrib عدد الحالات محدود، ولكن نتمنى أنه إن شاء الله wa yetqeɛɛid ca ccɣer wa. Aqa min netmenna. Dinni أتمنى إن شاء الله تيليد مليح. وعليكم السلام marra. Nabih Lwesṭi iqqar-aneɣ السلام marra. تبارك الله عليك السي الطيب، ac-yeḥfeḍ Ṛebbi a ssi Ɛzizi Ɛebd Lwaḥid. Amek teddid a Ɛzizi, mliḥ, kulci bixir? Amek teǧǧam di Spanya a Ɛzizi? Atmenniɣ in ca Llah tilim mliḥ, in ca Llah l'umur. Nnan di Spanya l'umur xu taḥt tḥessanent cwayt. Ad teǧǧem xas marra, netmenna in ca Llah l'umur tḥessent a Ɛzizi. Waxxa. نعم، للأسف العدد ارتفع، تم رفع عدد التحاليل من 300 إلى 1000 تحليلة في اليوم، و80 في مراكز أخرى. إن شاء الله سي عصام، مني نتمنى إن شاء الله. Qa rxu min tra. Awa Muḥemmed nneɣ, Azɣenɣan wellah ila, tsemma min d ac ɣa iniɣ. Azɣenɣan wellah ila, tsemma neqqar-as xas rrehbet. Belaxeṣṣ iḍennaḍ ɣa tmeddit, iḍennaḍ ɣa, wah, ɣa tmeddit. Qa rxu lḥala-nni tban-d ɣa ṣṣbeḥ, walakin ɣa tmeddit yeffeɣ rexbar. Iḍennaḍ rami tban lḥala-nni, rami yeḍher rexbar lḥala-nni, wellah lɛaḍim ila min d ac ɣa iniɣ Azɣenɣan, awwel ḥala, waxxa annahu ssiyed-nni, rebɛaḍ qqaren-ac lla qa wa yezdiɣ ca kda, walakin ssiyed tsemma tuɣa tkun dayen g Uzɣenɣan. Tsemma Azɣenɣan yenhezz. Wellah lɛaḍim ila Azɣenɣan yenhezz. Tsemma, min d ac ɣa iniɣ. Marra tseqsa, marra tuzzu, marra tbeḥḥet, marra ggden, marra. Canni ɣa sebḥan Llah lɛaḍim, ijj n lḥala uca tsemma neggan nennexleɛ. إيوا الله يلطف بنا، والله يلطف بنا. مني نتمنى إن شاء الله الأمور إن شاء الله ad ɛdunt maci بأقل الخسائر الممكنة. نور الدين، نور الدين، نور الدين. يا ربي، يا ربي. Kariya, Kariya Zeriyuḥ, مرحبا بك أوما. Lmuhim, aṭas i iḥermen ad yeɛdun, ur ẓriɣ ca ttaɛaliq marra. Si Lḥbib n Ṭaleb, mec teǧǧid? Aqci rxu ẓriɣ billa tqeɛded. Samḥet-ayi, wa ẓriɣ ca wah. Aṭas i tafem ttaɛaliq, ndehheɣ. Amin, amin. إلا أنه min zi ntnaṣaḥ هو أنه مزيدا من الحيطة والحذر، وأنه iwdan wa teffɣen ca إلا للضرورة. Illa mara bnadem ɣar-s lxedmet, niɣ ad iraḥ ɣar ca n umcan tsemma ḍaruri, أنه ad iraḥ ad yawi ca n lḥajet zi tḥanut, niɣ ca n compra, niɣ ca n uḍbib, niɣ ca n winat. Bnadem ad iqqim di dar. والإجراءات الوقائية. سي محمد الشلحي، مرحبا بك. وعليكم السلام السي أمين. كريم عدنان. Tmenniɣ إن شاء الله tirim mliḥ marra, samḥet-ayi, samḥet-ayi a aytma, ca n ttɛaliq wa t-ẓarreɣ ca niɣ wi kan d-itadfen. Iwa nkemmel هو أنه bnadem ad iḥawel ما أمكن الإجراءات الوقائية، tsemma النظافة, asyar ifassen, wala cwiṭ lmuɛeqqimat-nni mara mawjudin, mara walu. Qa ṣṣabun, qa أحسن حاجة ṣṣabun d waman. Ɛad أحسن ṣṣabun huwa ṣṣabun awraɣ, tsemma طبيعي, d waman, bla ma ad issirid ifassen-nnes couramment. مبروك عيدك يا كريم. والله العظيم إلا يعني نهار 20 tsemma, tuḍa نهار 20 tuz dik ǧirt n 27 nican. Mara yuz-d Ramaḍan على حساب min التقويم i ggin di اليومية، ولا Ṛebbi tuz-d نهار 20. وعليكم السلام السي إبراهيم. الله يعاون. U ad nessiwel, tuɣa nniɣ ad nessiwel x lḥala-nni i d-iḍhan deg uzɣenɣan, porque iḍ-nni yewqeɛ xas aṭas n ḍejja, ij n ḍejja temɣar. Ssid-nni ittṣeffa tiẓẓar. Ittṣeffa win idammen di lmiṣḥa, ij n lmiṣḥa, qdi nnaḍa ij n lmiṣḥa xaṣṣa, win n ttaṣfiya. Rami teḍhant lḥalat-nni deg winna di clinique-nni. السيد الله يجازيه بخير، من برا أنه تحية. تسمى تحية أنه yekkes ij n المبادرة الشخصية nnes netta. Yegga lḥajr i yixef-nnes. Yegga lḥajr i yixef-nnes di nnaḍa. Yegga ij n taddart. Lbeɛḍ qqaren-ac qa tuɣa icarra-t lbeɛḍ kra, المهم yegga lḥajr i yixef-nnes. Yegga lḥajr i yixef-nnes, wa yemxelliṭ ak ḥedd. Ḥetta familya-nnes dayen deg uzɣenɣan, tuɣa wa kisen temxelliṭ ca. على حساب الأنباء i dini أنه di simana yeɛdun i d-yegga, di simana yeɛdun, di simana-ya, di lbidaya n l'usbuɛ wanitati, yegga ddura dayen ɣa uzɣenɣan ɣa lɛaila-nnes, walakin wa hen ixilṭ ca. Tsemma ɣas ij n lgaṛaj swaddi di haddah, yeqqim dinni, tsemma yeẓra yammu عن بعد tarwa-nnes, ɣas tarwa-nnes timeẓyanin kda, iruḥ idwer ɣa nnaḍa. Tsemma tad d النقطة الإيجابية i dinni min yegga السيد الله يجازيه بخير. Zeɛma yegga إجراءات احترازية, ra i yixef-nnes netta, ra i lɛaila-nnes, ra i lmuxaliṭin tsemma marra. Teḍha-d nnatija ɣa ṣṣbeḥ di la base de données ɣasen di مستشفى الحسني, niɣ di المديرية, win المندوبية الإقليمية للصحة di Nnaḍur, ksin x min ɣas di la carte, هو أنه السيد izdeɣ deg Gunaf, صافي، الله يعاون، الله يجعل البركة. Rami bdan ad steqsan mani izeddeɣ d kda, xenni jebden أنه qa tarwa-nnes d temɣart-nnes aqa-ten danitati deg Uzɣenɣan. إيوا السلطة المحلية، الباشا، سيد الباشا، d السيد خليفة الباشا، d عون السلطة، tneqqlen ar عين المكان mani izdeɣ dayen deg Uzɣenɣan. Ssiwren ak temɣart-nnes, ẓrin tarwa-nnes, weṣṣan-ten أنه ad ggen lḥajr i yixef-nsen, ad ggen lḥajr i yixef-nsen, bac wa itewqeɛ bu ca n muxalaṭa ak iwdan nneɣni. والحمد لله. Ra zzuja-nnes, ra tarwa-nnes, ra yemma-s n temɣart-nnes, tsemma ra llas. Marra ltazmen. Ltazmen, ggen lḥajr ṣṣiḥḥi-nni i yixef-nsen, qqimen di taddart, wa ffiɣen qaɛ نهائيا, ḥetta ɣa tewwart n taddart, lla tsemma xmi d-itas ḥedd ammu, matalan mi d-yusa lbaca, niɣ mi d-yusa wina, aẓmen-d ammu tawwart drust, ssiwren akisen. Nhar-a, ɣa uzyen n nhar, ɣa ḍḍuha بالضبط, tus-d ij n l'équipe, لجنة n اليقظة ɣasen dayen di المستشفى الحسني, deg-s trata n lɛanaṣir, wa ssineɣ ma d iḍbiben ma d infirmiers, الله أعلم. Udfen ɣa taddart, ksin ɛeyyinat zzaysen marra, ksin ɛeyyinat zi tarwa-nnes marra, temɣart d rallas. Ksin zzaysen ɛeyyinat marra, bac asen-ggen ttaḥalil, Bac ad xzan annahu ma lɛedwa ma tentaqel ɣarsen ma lla. Neccin ntmenna in ca Llah annahu lɛedwa wa tiri teɛdu ca ɣa familya-nnes. U lḥala ṣṣiḥḥiyya-nsen aqa-yen mliḥ, wa ɣarsen ij n ḥaja laɛraḍ lla. Ra timessi, ra tusut, ra degni taɛjajat-nni, ra tmijja wa tuẓiɣ ca, ḥala-nsen mustaqirra ɛadiya. Wa ntmenna in ca Llah lumur ad irint mliḥ. Ntmenna in ca Llah lumur ad irint mliḥ. In ca Llah ammu ɣa siɣint. Jan Sidi Ṛebbi in ca Llah Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim. Ḥmed Bali, marḥba bik Ḥmed Bali, in ca Llah tirid mliḥ. Ggint ɣa wina ɣa uqemmum n ufra. Ggint lbaraj. Si Karim Ɛednan, aqc ɣa gdas, aqc ggint lbaraj. Mdac ɣa ggeɣ. Allahumma qedda. Wa ǧi min ɣa ggeɣ. Axud nḍeɣ ssaynta ad aseɣ cwit ar lmedrasa Uḥud uca ad qerbeɣ in ca Llah. Tmenniɣ in ca Llah tirim mliḥ. الله يحفظك، الله يعاونكم، الله يحفظك. شكرا أخي الطيب على هذه المعلومات. رشيد كروش. Wa xuya Racid, la, bak iḍenna yuqeɛ aṭas n llaɣaṭ, aṭas n hrud, aṭas n licaɛat yeffɣen. Qa ssiyyid qa wa ǧi bu da izdeɣ, umbeɛd ffɣen licaɛat nneɣni, qa wcin-d ɣa taddart-nnes, qa ksin-ten marra, qa kda. Xu lmeɛlumat i d-nniɣ danitati, معلومات تسمى مؤكدة. Parce que di هيئة التحرير di lmewqiɛ n Arrif-inu, tuɣa ɣaneɣ ttawaṣul mubacir ak lɛaila-nnes, u iḍennaḍ nruḥ dinni ar lmustacfa Lḥasani, nesteqsa x lḥala-nnes, mamec yeǧǧa, lḥaytiyat, mani tuɣa izeddeɣ, mani tuɣa yettkun, melmi d-yusa ɣa uzɣen ɣan, tsemma nḥawel ma amken annahu nɣeṭṭa-d lḥadat di jamiɛ ljawanib. Xenni ɛad i d-nencar lexbar. Tsemma bac wa daɣ ituqiɛ ca winat. Wa ntmenna in ca Llah. Netta ssiyyid-a wanitati rxu izedɣen deg uzɣen ɣan. Netta zeg unaf izdeɣ deg uzɣen ɣan. Ḥala-nnes aqa-tt jidd mustaqirra. Waxxa yettṣeffeḍ iẓẓar, walakin lḥala-nnes jidd mustaqirra. Samḥet-ayi aytma, wa xezzaɣ ca di ttaɛliq marra. Nniɣ-awem lḥala-nnes aqa-tt jidd mustaqirra. Aqa-t mliḥ. Iḍennaḍ rami nruḥ ɣer sbiṭar, nufa kis dinni, nufa ya ḍbib ɣa daxel tsemma, itegg-as lḥiṣṣa-nnes n tteṣfiya, parce que iḍennaḍ i tuɣ ɣas netta lḥiṣṣa. Tuɣ ɣas lḥiṣṣa iḍennaḍ. Nufa kis aḍbib dinni ɣa daxel. Itegg tteṣfiya, tsemma itegg lḥiṣṣa-nnes. Zeɛma, u ḥetta qac ttaɛamul dinni di lmustacfa Lḥasani, bilaxeṣṣ kina, ak imehracan n kuruna. Ttaɛamul tsemma istitna'i. Nufa dinni ɛawed ict tnayen temɣarin ɣa barra. L'espace-nni tsemma, la zone-nni ggin memnuɛ din teɛdud, walakin barra-nnes. Tsemma awrud-nnes barra. Nufa dinni ict tnayen temɣarin. Tuɣa ffɣent-id nnata'ij-nsent silbiya. Iwa, nesteqsa-tent dinni, mamec teǧǧant, labas, bixir, kda, nnant-aneɣ neccin nnata'ij silbiya. Lḥemdu lillah. Iwa, nesteqsa-tent x ttaɛamul dinni ɣa daxel, mamec iga ttaɛamul dinni di lḥajr ṣṣiḥḥi, kda. Lḥemdu lillah, nnant-ac tsemma ttaɛamul Trajant ict tnayen nnata'ij nneɣni, tsemma n ttaḥalil nneɣni. Walakin lḥemdu lillah. Lḥemdu lillah, mamec d awen-qqaɣ, annahu di nnaḍar ḥala tsemma mustaqirra u mutaḥekkam dayes. Ɣaneɣ tnayen lbu'ar i tuɣa ɣaneɣ dinni. Ijj n lbu'ra, ḍabbin clinique-nni, mamec nḥac, lmuhim tnayen lbu'ar i ɣaneɣ, walakin bu'ar ṣaɣira, u lḥemdu lillah mutaḥekkam fihim. Si Ɛisa, marḥba bik. Idris n Ɛzizi, marḥba bik. Tmenniɣ in ca Llah ad tirid mliḥ. Tmenniɣ in ca Llah deg Wejda-nni ad tirint, qa rxu Wejda-nni ktar zi nnaḍar, iḥfeḍ Ṛebbi, wah, in ca Llah ad irint lumur mustaqirra, zi ssa ɣa zdat in ca Llah l'umur ad ɛedlent. Lmuhim, rxu aqa-neɣ di lɛummar, aqa-neɣ. Iwa, tmenniɣ in ca Llah ɛeyqti amennana. Awa. Musa Nnaḍuri, الحمد لله. ما الجديد في إيران؟ A Fawzi, neqqa nniɣ-d marra annahu ljadid i dinni deg winat, i dinni di lḥala-nni ɣar-neɣ deg uzɣan ɣan. Si Milud Rreḥmuni, مرحبا بك سيدي ميلود akid-neɣ. Si Milud Rreḥmuni ومن لا يعرفه. Si Milud, at-arras n rxir, itegg ij lmejhud jebbar, zeɛma, ij lmejhud, zeɛma, yemken ad kan, tsemma 100 n yiwdan wa zemman ad ggen lxedmet i itegg netta. Zeɛma ij lmejhud d ameqqran, bittensiq ak ljaliya-nneɣ di had Urupa, d mejmuɛa n lmuḥsinin. Yessakwaḍ annahu lmusaɛadat, lemɛawna i aytmatneɣ i wa ɛiddi ca, lmuḥtajin. الله يجازيك السي ميلود الرحموني. هانية. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الحمد لله يا ابن العم. الحمد لله. أيديس عندي، أيديس نعدي، الحمد لله. سلام الطياب، وعليكم السلام ريان فوزي، جزاك الله خيرا أخي، وجزاك السي فوزي. Iwa, tmenniɣ in ca Llah tirim mliḥ marra. Aqa-neɣ rxu dayen di lɛummar. Kkiɣ-d jeɛḍa di lɛummar. Rxu, mani ɣa nraḥ, ad nekk ssayen ta, nekk ddurajit-nni isekkajen. شي تفاصيل حول حالة أزغنغان. A Muḥemmed Uccen, qa nniɣ-d rxu ɛad, nniɣ-d ttafaṣil tsemma taqriban, nniɣ-d ttafaṣil lmumilla. Nniɣ-d marra lḥaytiyat i d-innḍen x lḥala n Uzɣenɣan. Annahu ssiyid tuɣa itiri deg Uzɣenɣan. Yeḍha-d annahu ḥala-nnes ijabiya. Walakin l'avantage i dinni huwa annahu tuɣa wa yetmexliṭ ak ḥedd, tuɣa igga lḥajr i yixef-nnes. Tus-d ijj n l'équipe n Covid 19 di Mustecfa Lḥasani, usin-d ɣer lɛaila-nnes ɣer Uzɣenɣan, ksin-asen lɛayyina n ttaḥalil marra, ra netta, ra tamɣart-nnes, ra tarwa-nnes, ra lalla-s, tsemma yemma-s n temɣart-nnes, ki tɛic ak lalla-s. Ksin-asen ttaḥalil marra. U netmenna ɣaliban tiwecca in ca Llah ad d-banent nnataij n ttaḥalil. Netmenna annahu in ca Llah ad ilint silbiya. نتمنى صادقين أنه إن شاء الله ad ilint silbiya. U tsemma win i dinni marra annahu ad ilint silbiya in ca Llah, parce que netta tuɣa wa kis yetmexliṭ ca, tsemma zeg wami tban lbu'ra-nni n lmiṣḥa-nni n teṣfiyat lkili deg win di majlis qqaren di Nnaḍur. Netta qa tuɣa wa kis yetmexliṭ ca. Ya Allah, Muḥemmed. Sidi Muḥemmed Bugerba, amek teddiḍ a uma? Mliḥ cwayt. Tmenniɣ in ca Llah tirid mliḥ. خويا الطيب، واش كاين شي احتمال تولي ديك الحالة في أزغنغان ولا بؤرة ولا مازال ما بان؟ Muḥemmed, lla xuya Muḥemmed, mustebɛed, mustebɛed aṭas. Tsemma mustebɛed 99%. Mustebɛed annahu ad tiri d lbu'ra. Parce que mamec d awem-nniɣ, mayemmi, parce que ssiyid-nni tuɣa igga lḥajr i yixef-nnes nnit. Tsemma rami itwara annahu lmiṣḥa-nni mani tuɣa itraḥ, itwara annahu dayes, iḍhar-it-id lḥalat n kuruna dayes, igga lḥajr i yixef-nnes. Ijj n taddart di Nnaḍur, manca n taddart n lɛaila-nnes, iman-nnes weḥd-s, ma iḍebbar-it-id. Ibda igga lḥajr i yixef-nnes nnit. Di l'usbuɛ-a wanitati, iqeɛɛed ɣer Uzɣenɣan. Maci wa d-iqeɛɛed ca, iqeɛɛed ɣer Uzɣenɣan, walakin igga jamiɛ liḥtiyaṭat llazima. Wa iqarreb ɣer ḥedd, wa iseǧǧem x ḥedd, kda, yus-d iẓra tarwa-nnes ammu ɛan buɛd. Xu Allah iḥsen ɛawen, wenni ɣa yeǧǧa tarwa-nnes, ad yessen annahu bnadem itweḥḥec tarwa-nnes, a ten-iẓar, kda. Walakin wa xasen wa ɣasen iqarreb, tsemma yetɛamel kisen, s ijjen, tsemma yegga lijra'at lwiqa'iya marra. Walakin Ruḥ s Anexwan, ɛafak, s Anexwan, waxxa. Ad ḥawleɣ annahu ad raḥeɣ s Anexwan. Ad ḥawleɣ annahu ad raḥeɣ s Anexwan. Aqa temṣadafeḍ ɣa tidi ɛamay s Anexwan, aqa temṣadafeḍ dak lbulis. Ya Allah. Waxxa, jan kessani-tati, ad negg ij n ddura ɣa issek ij n unezwa. وعليكم السلام، محمد بيات مجيد، Sigangan بيات مجيد، مرحبا بك، Sigangan. Nitmenna in ca Llah tirid mliḥ. Atamina n lkemmamat a xuya Fawzi, g uzɣen ɣan, xu, lkemmamat-nni n 80 santim. Tsemma 10 n lkemmamat 8 n ddrahem, mewjudin. Wa ǧi bu mewjudin tsemma s lkemm-nni annahu nni ɣa iraḥen a t-yaf, walakin mewjudin, lḥemdu lillah. Mewjudin. Si Lḥaj Beɣdad Lfennuɛ. Si Beɣdad Lḥaj Lfennuɛ, mac teǧǧid? Labas ɛlik, bixir? Tmenniɣ in ca Llah tirid mliḥ, ṣṣeḥḥet-nnec in ca Llah tirid mliḥ. Aqawem Si Ɛebdelɣani Buḥmidi ɛawed. Naweḍ, nedwer ɣer lkemmamat, lkemmamat mewjud. Matalan di tḥuna, znuzan 10 10-nni, ḥaliyan aqayent dinni. Walakin wa ǧi bu s lkemm-nni annahu mri ma truḥed a t-tafed. Dinni cwayt n nnuqs, walakin puda yemken min daba ijj n yumayen 3 iyyam ad ilint s ij n lkemmiyya tameqqrant. وعليكم السلام، وعليكم السلام، وعليكم السلام. Musa, وعليكم السلام، Si Musa. Mac teǧǧid, xi yeɛni ccher nneɣni a Musa. Ɣa neqqneɣ. Tmenniɣ in ca Llah l'umur ad ilint mliḥ. نتمنى من ساكنة أزغنغان توخي المزيد من الحذر لكي يبقى الوضع تحت السيطرة. آمين أخويا محمد، وشنغ مني نتمنى إن شاء الله مرة. شحال داز داك الطريق، كنت كنمشي نجيب الماء من تما. أوا. Aman isekkajin. Aqawem ad ddureɣ ɣa wanitati. Ya Rebbi, ya Rebbi. وعليكم السلام، السي محمد بوتسة. Aqawem صيدلية الزاوية. كريم مبارك مخلوف، إن شاء الله، إن شاء الله يا رب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، خويا مصطفى أيمن. Tmenniɣ in ca Llah tirid mliḥ. Ḥurayan, تبارك الله عليك السي عبد الغني بوحميدي. Awa, nekk d Si Ɛebdelɣani Buḥmidi meskin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. سلام، شنو آخر الأخبار على العالقين في مليلية؟ أخويا نور الدين، العالقين في مليلية إلى حد الساعة wa dinni walu. رسميا wa dinni walu. Tsemma bac bnadem ad yaryeḥ. Ḍharen-t طبعا الإشاعات، بعض النهار يتفنا موضوع قالت مصادر وقالت مصادر، ولكن رسميا إلى حد الساعة wa din walu. نتمنى أنه إن شاء الله، نتمنى صادقين أنه إن شاء الله ad asen-afen ca n ṭṭariqa zi ten-ɣa ssidfen, niɣ wa ssineɣ xu. أعد اللايف فيما بعد. Wa, llayf in ca Llah a t-tafed di la page. Ax min tkemmar llayf wa ten-tekkes ca, wa ten-messeḥ ca. ريفية ماشي، سبحان الله، كلشي يخرا. ناظور يا سي، awa. Kulci yexra a Amira. Iwa netmenna in ca Llah kulci, netmenna in ca Llah min daba ijj n ccher. Yeqqim ccher u yumayen. Ccher u yumayen, ttarawiḥ rxu, nzid déjà Ramaḍan ad t-nesseɛdu di lḥajr ṣṣiḥḥi. Aqawem ha isekkajen. Ha isekkajen, ha isekkajen. Ha ṣṣarij isekkajen. السلام عليكم يا ربي. وعليكم السلام. 30 يوم من الجاي، الله يجعلها مباركة مسعودة والسلام الستي. وعليكم السلام عثمان البدوي. وعليكم السلام وما خرجنا دوشة التعاليق. شكرا على الجواب. Alox, Alox Ludwig, Alox, xu lmuckil n lmiṣḥa. Xu lmuckil n lmiṣḥa-nni, Ṛebbi ɣas ca 250 mariḍ i din itraḥen ɣer lmiṣḥa-nni, iteg dialyse. 250. U tenni d lmiṣḥa lwaḥida i ɣaneɣ dayen di Nnaḍur. Mara tbelleɛ, ɣaneɣ yedwer 250 muhedded bilmawt. Fehmet xu lickal mani yeddan iɣ lla. Ɣaneɣ yili 250 cexṣ muhedded bilmawt fi ay laḥḍa. Parce que inni teggen teṣfiyet lkila. Ṛebbi ɣas simana ma 10 ayyam, muhim mara tnayen lḥiṣaṣ u Ṛebbi wa hent-yeggi maci nḥac ɣar budd ira yeṭṭes. Pour annahu tili muhedded annahu ad yemmet. Qa xu yeqseḥ annahu am unaḍar, yeɛni, yehwan annahu ṣafi qa lklinik-nni qa days ḍhant days lḥalat ṣafi ixeṣṣ tbelleɛ, walakin i umbeɛd, i umbeɛd i ubelleɛ-nni? Ixeṣṣ nfekkar i 250 imehrac-nni dinni, mani ɣa raḥen? Qa lmuɛanat a aytma, wellah ila lmuɛanat. Dinni ijj n lmubadara, iggit. Min ɛna a Sami, zid. Ajaweb a ṣaḥbi, zid a Sami, ɣa iban-ayi-d belli tekɛid. Ɣa wa ẓriɣ bu ssu'al-nnek. Lḥemdulillah Fawziya, iwdan multazmin. La, ẓaɣ wani titi qa yekɛa. Ɛlac malek? Zeɛma Sami. Sami Samirun aqqa yawma, seqsa zid. Sami Samirun seqsa. تحية خويا الطيب، باش يحفظ ربي. السلام عليكم، تحياتي. وعليكم السلام خويا محمد الناظور. إيوا سامي سميرون. أخي الطيب، دير واحد الدورة عند براقة وأوجلول، الناس راهم عاد في الزنقة. إيوا موسى الناظوري، من غير نقرخو الوعي. الوعي ناقص. من غير قرخو الحل الوحيد أنه يوذان باش يدفن مارا غا ثوذرين. هو غد هو نرعسكا. الحل الوحيد أنه يوذان أذ التزمن مارا 100 ذي 100، هو رعسكا غد هو غ الشارع. خني تسمى قاس نشين خني، أتف تسمى أنتشرخي خزيت. قاس نشين تشرخي خزيت. ولكن نتمنى أنه إن شاء الله وانت كويت شغا الدرجة ني، هو أنه أنا في غثوذرين سوا عمود. قتني أنت واحد حري. ولكن قديني وكمل خشخر هاد. قديني يجن المبادرة، يجيت السيد العامل أك رؤساء الجماعات. أمو أتما ثينتاي يوضان غدر بعض المعلومات، وجيبو مؤكدة 100 ذي 100، وجيبو لا 100 ذي 100. ذين بعض المعلومات أنه سربت أنه العامل يتصل بمجموعة رؤساء الجماعات الإقليم باش تساهم مارا هذا الجنيج المركز ن تصفية الكيلي أتيلي تابع الدولة، تسمى ديري بالمجان، ديري بالمجان باش أنه هذا عاونن يوذانا يبوبريثنا وغاديشا ويتيريشا الاحتكار ني غا المصحات الخاصة ني غوينه. سان خوان، واخا المحقق كولومبو. هذا حقا سان خوان، أخويا المحقق كولومبو، هذا راح. سان خوان، سان خوان. رجع أخويا المحققين كولومبو، رجعوا ما رجع. إيوا صافي، إني غاش واخا. أخو عمار les commentaires دين غير سان خوان. أقل. فهم هو أنه السي كريم عدنان ما ريس حسين، خذ ربي انت تيري السن. هو أنه الاتصالات ني، هذا نغيفيد. الاتصالات ني زي العمالة أك رؤساء الجماعات مارا ذي الإقليم باش تساهم من مارا. أمشانا يثبت ديشت. أبريد يسكجن. مال كولومبو. كولومبو يخصنا حسن خوان. الخو باش حسن خوان يخصك البارج، روح. أنك البارج، معليش، ماشي مشكل. يسكاجن، يسكاجن، أمان يسكاجن. إيوا، نتمنى إن شاء الله الأمور هذه مليح. أستمر نتمو مليح. طيب، nbedd ijumar. Araja, ha, wellah, ḥma ad wtex. Iǧǧa-d Ɛziz Mimri iqqar sbedd ijumar. Ad ndewwer ijumar ssenni, ha. السلام عليكم. المصحة اللي تكون مشيت الوحيدة. Lmuhim, amenni, axu meɛlumat i ɣari maci meɛlumat mu'akkada, mara ɣari ca n meɛluma mu'akkada 100%, qqaɣ-awem annahu qa tin meɛluma mu'akkada 100%. Xmi tiri ca n meɛluma di cwi n zigzag, qqaɣ-awem, qqaɣ-t-id amenni wah. السلام عبد اللطيف دريوح، السلام عليكم، جزاك الله خيرا على وضعنا في صورة الأحداث ونقل الأحداث الطوارئ. Iḥfeḍ Ṛebbi Sidi Ɛebd Llaṭif Deryuḥi. تحياتي لك من تنجداد الرشيدية، وتحية، تحية متبادلة السي علي وعلي. Aqa-neɣ, nɛam a sidi, ha. هل توجد شي حالة في أزغنغان اليوم؟ Lla, Muḥemmed Lɛri, nhar-a g Uzɣenɣan lla. Nhar-a wa ɣaneɣ bu ca n lḥala g Uzɣenɣan nhar-a. Nhar-a wa din bu ca n lḥala. Lḥala iḍennaḍ, tenni iḍennaḍ. Walakin teḍha-d tsemma, teḍha-d zic. Ɣa ṣṣbeḥ. Liɛlan-nnes tamma ɛla ssaɛa. Tsemma yeffeɣ lexbar ɣa liɛlam ɣa tmeddit. Aqc min dinni. Ṣafi, ɣa yeǧǧ-iten Ɛzizi thenni-t. Haqqa, ini-t tzud, haqqa, izid. الحمد لله، والحمد لله، محمد علي، الحمد لله. فريدة، الحمد لله. Haqqa ndewwer xu nkemmel abrid-nneɣ. Si Ɛebd Ṣṣamad. Ha, Akram. Akram Buḥmidi. Rxu ɛad i tḥatex babac di live. Ḥatex-d xas, wellah ḥatex-d xas Si Ɛebd Lɣani. Anican. Ya Si Karim. Liḥtiram, ttarattubiyya deg winat. Baz. Lla, wa d Ṛebbi Si Beɣdad wa kin ɣa yeqqim ca, walakin yessijed uca yeffeɣ, wa d Ṛebbi wa kin ɣa yeqqim ca. Lla, wa din bu lḥala g Isekkajen, lla. Hicam Jeḥḥa, lla, wa din bu lḥala g Isekkajen. Tsemma cini ɣella qeṭɛan. Walakin ḍhant-id aṭas n licaɛat, Isekkajen lla. Lḥala lwaḥida i ɣaneɣ nhar-a, di ssaɛt-a ki msawaleɣ di tminut-a, lḥala lwaḥida i ɣaneɣ g Uzɣenɣan, lḥala xu lmeɛrufa, ssid-nni i Gunaf. Ssida wanitati, ɣas ssukna-nnes deg Gunaf, maca seqqan, ssukna-nnes rresmiya deg Gunaf, tsemma yeǧǧa msejjla di la carte nationale i Gunaf. Walakin izdeɣ danita g At Buddidect. Ijj n umcan da g Uzɣenɣan qqaren-as At Buddidect, wa ǧǧi bu Isekkajen. Walakin ssida, mi yeqqa annahu min dinni l'avantage dinni mliḥ, huwa annahu wa ixelleḍ ḥedd azyed. Zeg wami tban awwel ḥala di lmiṣḥa-nni di Nnaḍur, wa ixelleḍ ḥedd, ra tarwa-nnes, ra tamɣart-nnes, ra ljiran, ra iwdan yessen, ra imeddukar-nnes. لم يخالط أحدا. Igga lḥajr i yixef-nnes nnit. Waxxa annahu di lusbuɛ-a, di nhar n ttlata, iqeɛɛed ɣa Uzɣenɣan. Yus-d ɣa temɣart-nnes, ɣa tarwa-nnes, walakin wa ten-ixelleḍ ca am uzi ttasiɛ waha. Yessijed xasen, idwer ɣa lḥajr-nnes. Qawm annahu bac tsemma ad neṭma'en. Qa usin-d nhar-a l'équipe-nni, lfirqa-nni iteggen, ikessin ttaḥalil di tudrin i yiwdan yeǧǧan muxaliṭin. Usin-d nhar-a ɣa Uzɣenɣan ɣa ḍḍuha. Beḍḍebṭ ɣa ḍḍuha. Nican ɣa uzyen nhar. Usin-d ɣa taddart. Ksin lɛeyyina n ttaḥalil, ksin tsemma ttaḥalil i temɣart-nnes, tarwa-nnes, d lalla-s, tsemma yemma-s n temɣart-nnes. Ksin-asen ttaḥalil, tiwecca in ca Allah, niɣ f wayecca ad banent nnatija n ttaḥalil. Zeɛma bac bnadem ad yeṭma'en, ad yiri mliḥ. Muṣṭafa Lbuhali, min xak d ɣa yarreɣ ɛawed, qqim ijj d-iniɣ cek x ṣṣeḥḥet-inu. Aqqa ya Muṣṭafa, llah zid. Ccbakiya qaɛ ɛad. الله يحفظنا، يحفظ بلادنا الحبيب. آمين. شكرا على المعلومات. Azɣen-ɣan ma dayes ca n iɣella. Azɣen-ɣan dayes ijj n lḥala. الله يستر إن شاء الله يا رب. آمين. Aqqa-wem nɛam a sidi. Ḍabiq sujdan ad ggen ca n lḥemla, ca n lḥemla tameqqrant. والله أعلم. Ḍabiq sujdan ad ggen ca n lḥemla. Ɛawen. الله يرحم الوالدين. والو جديد؟ لا والو. Ma teffɣen xuni? Mliḥ ccan ṭyib. Mliḥ, ḥfeḍ Ṛebbi. Ma teffɣen xuni, qed lḥemla xuni? Nṭelqen ssani. Iwa ṣafi. Tranquilo. Ac ḥfeḍ Ṛebbi ɛisem. Ixec mliḥ. الله يعاون. أنا من أزغنغان، أشتاق لبلدي. Iwa, marra nweḥc Azɣenɣan, mec tuɣa. ما سمعتكش، عاود ليا. Min wa yesrin ca a Muṣṭafa Lbuhali, cek wa yettsrin. Ɛafak a xwan. Waxxa lmuḥeqqiq Colombo, waxxa, waxxa a xwan. Nnaḍur. Ḍabbi lḥala n Nnaḍur di 39, ma 38. Lḥala ɣaneɣ 38 ma 39 ɣaneɣ di. ورقة الخروج رجاء. لاحظنا مجموعة المدة تقوم السلطات بطبع ورقة الخروج بالتاريخ ويمنع على صاحبها الخروج لمدة أسبوع، وهناك أنباء عن تطبيق. Lla, Ɛebd Llaṭif Zeryuḥi, lla. Ḥaliyan neccin ɣaneɣ dayen deg Uzɣenɣan, ssawreɣ x Uzɣenɣan. Ssawreɣ x Uzɣenɣan. Lwaraqa tuɣa yeǧǧan qber tenni. Wa dayes ibedder walu. Lwaraqa tuɣa yeǧǧan tenni. Taraja, ad ngi ij umayemmu. Samḥet-iyi aytma. Samḥet, aqqa ngi ij umayemmu. Ad neksi winat, ad neksi ad ffɣen xu deg ij n lḥemla. Ij n lḥemla amniya. Ɛziz Ɛḍar a xuya, merḥba bik, ac iḥfeḍ Ṛebbi xuya Muḥemmed Amin. Aqqa-wem rexxa, aqqa teffɣen deg ij n lḥemla, lbulis, kisen ssulṭa lmaḥelliya. Aqqa-yen, aw ma steqsiɣ cek mani tuɣa di lḥajr ṣṣiḥḥi lḥala dyal Zɣenɣan. Lḥajr ṣṣiḥḥi, Kamal-nneɣ Rezzuqi tuɣa yegg-it deg winat, yegg-it di Nnaḍur. Lḥajr ṣṣiḥḥi yegg-it ixef-nnes di Nnaḍur, maci deg Uzɣenɣan. Aqqa min din, حالات خطيرة. Lla, lla a Ḥamid Ḥullic. Lḥemdu lillah, wa din ij n lḥala xaṭira di Nnaḍur. Marra حالات مستقرة. حالات مستقرة لا تدعو للقلق. Tma wa yiwiḍ ca annahu tma ɣer lḥalat-nni lḥariǧa. سير عند سير عند وعليكم مليح، الله يحفظك. حسين السبان، السلام عليكم. السلام، تحية الريافة من إسبانيا، تحية. تحية ماي ميكس، تحياتي. شحال وصلوا في الناظور عافاكم؟ الحالة ديال الناظور دابا واش 38 ولا 39؟ واش 38 ولا 39، العلم ما عرفتش، ما متأكدش من المعلومة دابا، واش 38 ولا 39. ماشي مؤكد، ولكن ها هما الشرطة والسلطة المحلية راه خرجوا في حملات تمشيطية على الأحياء كاملين. 39 حالة، أخويا نور الدين عارف، 39 حالة، 39 حالة إ غانغ دي الناظور، دي إقليم الناظور، إقليم الناظور غانغ 39 حالة. نتمنى إن شاء الله أذ نقسنت، ماشي أذ قيمنت أمو، نتمنى إن شاء الله أذ نقسنت. الله يشافيهم إن شاء الله، آمين، الله يشافيهم، آمين، آمين. نتمنى إن شاء الله الشفاء. يا الله. المهم يثما، الله يشافي، آمين. هذا شنو التعليق يمكن. أجي الحي العسكري وحي كسريون، عبد الله بوركاتن. إن شاء الله يمكن أذ قاس ندورة. عبد الكريم يشو، نفس الورقة خويا، ولكن عندما يتم توقيف الشخص من السلطة يطبع فيها بتاريخ اليوم يمنع على صاحب الورقة الخروج لمدة. أودي الله أعلم، ديك ضربي الإجراءات الجديد وراه والله ما سنغ. يمكن الإجراءات الجديد وانيتاتي. الشين داين تا وا بدين شي عاد تقن. آدم إيل والله ما سنغ عارف شحال بالضبط، ولكن الإقليم، إقليم الناظور دايس 39. دراج حسين، السي حسين دراج. مش تجي ذي الجان مليح، كلشي بخير. نتمنى إن شاء الله تيري مليح. تيري يمكن يوريني مارا العائلة. نبي أو ما. القوام. واش كاين حالة في زغنغان؟ كاين واحد الحالة في زغنغان، الحالة التي تم الإعلان عليها أمس، والمعروفة الحالة يقولها. واش كاين حالة في زغنغان؟ واه. الله يشافي جميع المسلمين، آمين. رويدة محمد أمين، فوقاش؟ والله ما سنغ محمد أمين، وقت خارق شا. إيوا، ني غش، ابن عمر. العروي واحد، العروي فيه واحد. الحمد لله. الحمد لله، عروي دايس يجن الحالة. ويوقع والو. مصطفى بجديد، شكرا لك أخي آدم. حكيم، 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 أجكاس. حكيم نغوش دي دوما. مليح شوية، كلشي بخير. اش يحفظ ربي حكيم النغ، اش يحفظ ربي سي حكيم، الله يجازيك. كني باش تجم ديها مليح، كلشي بخير. أتمنى إن شاء الله تيري مليح. واخا نور الدين الريف. واش تمديد الحجر حتى، لا، علي الريفي غير 20. غير 20 دي 5. كمل اللي كيمشيو كي شاهدوا جمال. هادو. حكيم أجكاس، مرحبا. أقشا نبي. ها شك، ها حكيم، تسمى تنسق هذا الجمع العام، وين الجمع العام الأخرى. أتمنى إن شاء الله تيري مليح واه. أقوم نقعد الساعة. نقدر نتعرش. حالة واحدة، فلماذا هذا التضخيم والتخويف الناس؟ إيوا، من ذاك غير خو الله يحسن عون. ماشي التخويف، ولكن كل جني تقول خر خو ماشي تقول خر الحالة ني، أنه يجن الحالة، تقول أنه تيري خالط حد النغني. تني تقول أنه تقول المخالطة ماشي خ يجن الحالة، يجن الحالة. وقت مستقرة، حالة مستقرة زعما ماشي. ولادنا وخونا كل شر العالمين وحميد مجيد، آمين يا رب العالمين. كمرا غا صوتو لاصا. كمر، إيوا، أقش. ويجني قاري غا سنخون، وني قاري كمر غا صوتو لاصا. توري اللقطة ني. تما جارني شويت شويت. Seqqali Faysal, merḥba bik, sara ɣa Bni Sidal, in ca Llah Faysal nneɣ, ijj n tsaɛet nneɣni. Ɣa ččaɣ, ɣa san. Awa, qeggaɣ dinni. Aḥfeḍ si gangan-inu, akken yeḥfeḍ Ṛebbi merra. Amin, a Ḥakim nneɣ ajekka, ac iḥfeḍ Ṛebbi, mara ccek. Aqa-neɣ rxu deg At Ɛerrac. شكرا بزاف، العفو uma. Aqa uma tamzida n At Ɛerrac. Qqaren-as s ijjen, semma, qqaren temɣarin, qqaren-as wenni teggden, wa xas tegged yemma-s. Amenni yak. Ana wenni teggden, wa xas tegged yemma-s. A xuya, ammu ɣa nɣen. Bnadem mara itegged, waǧi mizi ɣa yegged. Suliman, mac teǧǧid? Leḥcani. Colombo. Mani yeǧǧid a Colombo? Aqc xiwḍeɣ ass-a nexwa. Mani yeǧǧid? Aqa idwer-d rriẓu. Aqa idwer. Aqa hasan xwan. Colombo, Colombo, hasan xwan. Tamara kineɣ Muḥsin da dani tati, ad iqeɛ. Hasan xwan a Muḥsin. Ha wina. Si Jamal Wiḥya, mac teǧǧid? Mac teǧǧid? Waci bixir? Ṣṣeḥḥa labas. Ixdi temzawar dayen tati. Ana ɛawdeɣ ubluki ɛawed, maci muckil. Samḥet-iyi, ma tuɣa cwiṭ rriẓu yeggawa, tuɣa cwiṭ rriẓu yenqes. Awa tuɣa iruḥ rriẓu a lmuḥeqqiq Colombo. Awa mḍin rriẓu cwiṭ yenqes deg win, di mejjas qqan di.